See on väga eriline, ma arvan, kõik Vello Vinna teosed on esiteks väga erilised nii Eesti kui maailma kunsti kontekstis ja antud näituse puhul olen mina sekkunud remiksijana ja teinud Vello klassikalistest teostest uus versioone ja installatsioonide osana toonud üksikuid aspekte rohkem esile, kui need graafiliste lehtede puhul on. Ma hindan väga kõrgelt Kiva tööd, sellepärast, et ta on teinud suurepärased tööd ja väga suure innukuse ja ma ütleksin andekusega. Mulle need meeldivad. Vinna tööd räägivad põhiliselt ajast, tähendab ajastust ja ajast. See aja ja ruumi teema üldse Vello teoste puhul on väga komplitseeritud ja mitmemõõtmeline. Paljud tööd tegelevad pealtnäha ajaga, aga minu meelest ma olen rohkem keskendunud sellel aspektil, et kuidas nad tegelevad ruumiga. Et kui me neid vaatame, siis see ruum tõmbab meid endasse või tekitab sellise psühedeelse efekti või hallutsinatoorse efekti, et see Vello pildid ei ole lihtsalt kahemõõtmelised pildid seina peal, vaid nad tekitavad meie jaoks eraldi ruumi. Nad sünkroniseerivad kuidagi meie ajuga ja meie ruumi tajuga. Nii et see oma ruum või sügavus tekib mingisugune viies dimensioon või midagi sellist. Ja seetõttu nad on ka ajatud, et kindlasti see dimensioon, mis tekib, see ei ole ajaline, et isegi kui see tekib murdosa sekundiks meie peas, siis ta on intensiivne, et ta kuidagi meie aju tavalise kronoloogilise režiimiga ei haaku, vaid tekitab tunde, et see aegruum on jahkas mingisugune paralleelne või nagu universumis on ussiaugud, mis lähevad ühest mõõtmest teise. Et minu meelest täiesti selline metafüüsiline kogemus on seal olemas. Ja seetõttu ma olen neid võrrelnud ka mandalaga või ikoonidega, mis on sellise aja ja ruumi nihke tekitamiseks. Kiva on täiesti süübinud ja süvenenud minu töödesse ja selle tõttu peab tema hinnangut arvestama. Nagu ma aru saan, et ta peab lugu minu loomingust ja mis saab siis olla veel paremat, kui inimesele meeldib minu looming sellisel juhul igati positiivne. No ja siis muidugi see, et me istume praegu see umbluu taustal ja ma sain aru, et Vello jaoks ei olnud päris kunst, et see oli raamatu illustratsioon aino perviku vigurjuttudele, aga kuna see oli üks minu lapsepõlve raamat, siis kahtlemata see on mul ajudes nii sees, et ega ma sealt enam välja ei saa ja noh, ma vihkan küll nostalgiat, aga mul ei ole või noh, tehnilises mõttes jah, mul on nostalgia, et kuna ma olen sellega üles kasvanud, ma ei saa seda enda peast enam nagu nii ära, et see konkreetne vellotöö on mind väga ära nõidunud ja objektiivselt võttes ka ma arvan, et see kujundite maailm on seal kuidagi jällekord väga, väga, väga eriline ja mõnes mõttes võibolla vabadust on veel rohkem olnudki nagu lastele teha kui nii-öelda tõsiseid mustvalgeid töid tehes. No eks minul tähendab ka laste juures omamoodi tähendab oli nii, et ma väga, väga kergelt niisama ei visanud, ikkagi püüdsin süüvida tähendab sellesse teksti, mis oli kirjutatud, aga ma ei püüdnud teha tingimata väga lapselikult kujud. Et püüdsin ikka kindla käega teha ja omamoodi.